Hello everyone, nong bagwi tini ang kaisa video kwtal twi tongo. Tamni hwnkhe ang norok ano baksa ani je khamchang bwthai saijak, bwthai saima jaga, swngma jaga norok ano comment khai sao baksa. Ano mane bwtwi khe hwnkhe swngkha, bwtwi khe kaham khe bujugwi sadi, norok swngma rok kaham khe nukya. Norokno ang tini hwnkha khe norokno obono bujuknai je khamchang rignai bwtwi khe swngkha khe ba koita koita bwtwng rwkha, bo jaga bo bokongo hwnkhe boro bwtwng khe koita rw, ang abo nokno tini ang rignai o phunugwi bujugano. Next o hwnkha khe norokno ang graph o twlangwi phunugano. Khe norokno kaisa kok sana muchungo, norokno ani aswk video rokno support khai tongmani belai belai khe hambai. Jotono no ani je subscribe khainai rokno belai hambai, je nai pai subscribe khe rok bono bo hambai. Tophano borokno ang request khaina muchungo, please norok nai pai hwnkhe kisa subscribe khainani ta pokdi, tei ani channel o new hwnkha khe norok subscribe khai khe ani video rokno thangwi naidi. Chini kanmung chumung rokno chwng swrwngwi narwkya hwnkhe next generation o hwnkha khe bui man glak. Obo bagwi ang jeswk mansak ang nokno phunuknani try khaio. Hwnkhe phaidi aswk kok sawi tini phunukgano, phunukgano norokno wngkok khamchang rignaini bwtwi khe swngkha khe bwtwi design hwnkha khe naithok. Norokno ang abo tini rignai o sawi bujukgano. Hwnkhe phaidi iko omo obo iko khamchang rignai hai dana obo ya diba. Hwnkhe obo hwnkha khe ang obo ang first time ani jephuru ang takna rwngo ang aphuru no takmani obo. Iko jephuru takmani obo first time, hwnkhe norokno ang tini phunukgano. Hwnkhe khe bwtwi khe koita bokong rwkha hwnkhe koita bo jaga naithok. Bwtwi khe bo bokong hwnkha khe boro mane bwswk bokong rwna nang ang obo nokno bujukgano iko norok nugwi mankha na nahadi bahai khe. Hwnkhe norokno ang sana muchungo o jaga o jotono bokong, bokong jotono milijak. Bokong miliya hwnkha hwnkhe rignai sitrai thanai, miliya wngnai, naithokya wngnai, tei bwthai bo miliya sai bo manglak. Saimano but miliya wngnai, naithokya wngnai. Khamchang hwnkha hwnkhe jotono wngko, bokong lekhawi no ma swngo, swngphuru simi no bokong lekhai ma swngo. Norokno tani swngma jaga ang nokno video phunukha na. Pasta bwtwng ek logi wngko ek logi swngna nango hai diba na. Jotono duita duita hwnkha khe, duita duita khe, khwtwng budulo dului nadi, kormo hwnkha khe kormo ekta budulo duita duita khe dului nadi, omple blue colour ta, blue colour na muchungkha blue colour ekta budulo duita khe dului nadi, eke blue, yellow, any green jotono duita duita khe dului nadi je norok swngna muchungo bo, mane bo bonogo botwi khe bo colour bai swngna muchung norokni thani no obo, but norokno obono sao duita duita khe ek logi khwtwng budulo dului nadi, hai khe hwnkhe swngthogo tei donai, hwnkhe norok kaisa kaisa khe hwnkha khe jephuru swngo aphuru ulta pulta wngnai, hwnkhe jephuru bwthai saio aphuru bo ubrum jabrum sai manglak tei bwthai sitrang thanai. Phaidi hwnkhe naidi. Iko norok nugwi mankha na obo, o jaga yang kinar ni hwnkhe obono, obo bwtwi o design hwnkha khe naithogo. Tei design omo phano kinaro rwi mano, but obo kinaro rwkha hwnkhe obo naithogo hwnwi ang khe obo mang kinaro rwjago. Obo kwcharni hwnkhe jekunu somoio kwcharni hwnkhe kotorma swnamdi. Tamni khe omo teisa chok chok khe nukjakna nango, o bagwi kwcharni hwnkha khe jekunu somoio kotor khai swngdi ta do. O kwcharni kinarni hwnkhe kisa se chikon khaidi, khe tei asa kinarni hwnkhe tei kisa medium size khaidi. Medium, small, big tei ko. Mane norokno ang je bujukmani hwnkhe kwcharni hwnkhe je somo somo kotor, oroni hwnkha khe kisa small khaidi, kinarni hwnkhe medium size khaidi ta. Hwnkhe norok medium size ni hwnkhe khe obo nugwi mankha na. Obo bwtwi khe swngjak norokno iko phunugwi tongo iko. Iko o kinaro hwnkhe o je bono kwrwi da, je kinaro je bono kwrwi da obo iko. O bono kwrwi da, o bonogo hwnkha khe koita tong, o jaga chaita tong do, duita duita khe mang swngjak bujikha da. Swngphuru tam khe swngnai kormo bai kosom no ek logi no khwtwng sotonwi tubudi. Norokno to ang saya da je phunukmani emo hai kheno swngo. Khe norok to aro bujukha na je nukya rok hwnkhe thangwi naidi, hwnkhe iko naidi. O jaga hwnkhe chaita, kosom chaita, kormo chaita do. Oro hwnkha khe 10ta, oro khai chaita, oro khe 10ta, chaita, 10ta, chaita. Hwnkhe norok to oro nugwi mankha na bwtwi khe design khai swngjak nugwi mankha na, ihi, iko, iko na hai da, iko, o jaga o kosom bai kormo chaita, oro khe kwchak bai kormo chaita, oro bo o same no, oro hwnkhe wngkha green colour bai yellow colour, wngkha 10ta, 10ta, mane pasta, 10ta swngjak ta do oro, bujikha da? Hai da, oro hwnkha khe jotono 10ta, 10ta khe bujikha da. O jaga hwnkha khe, o je small size o hwnkha khe tamo oro soita, soita. Bujikha da, omo kosom bai kuphur soita, kuphur bai kwchak soita, kormo bai kwkhwrang soita, eko oro khe kwchak bai kuphur soita, omo to same to same, Yang kinar bai yang kinar same khaidi, kwcharo simi alada khaiwi kinaro same khaikhe hwnkhe naithogo hwnwi ang omo hai design khlai to. Eko naithogwi tongya da, norok nugwi tongkha na obono, omo hai kheno same khe norok swngna muchung khe swngmano, norok jodi no o design naithokjak hwnkhe. Oro to eko soita, oro khe soita, soita do, oro bo soita, oro bo soita, oro bo soita, jotono soita. Kosom bai kuphur wngkha soita, kwchak bai kuphur soita, kwkhrang bai kormo soita, kwchak bai kuphur soita. Hwnkhe o jagani hwnkhe je joi kotor kwcharni, je kwcharni middle size ni hwnkha hwnkhe tamo wng, je sobse kwcharni hwnkhe oro khe 20ta, 20ta, chaita, 10ta, chaita, 10ta, chaita, 10ta, omo chaita, omo khe 20ta. Eko omo le o 20ta, 20ta swngdi oro hwnkhe 20ta bwtwng, 20ta bwtwng hwnkhe bwtwi khe, 20ta bwtwng hwnkha khe 10 bar swngkha hwnkha hwnkhe no 20ta bwtwng wng thango, hwnkha hwnkhe omo khe pas bar swngkha hwnkha hwnkhe no 10ta bwtwng wng thango ta. Tamni hwnkhe norok ri swngmani saimana je sakani simi tubui phaikha hwnkhe nalni hwnkha khe jephuru nalo berya da aphuru to duita khwtwng ek logi wng thai diba, oro hwnkha khe pura lagatar chaita khwtwng wng thango ekbar ekta swngma baino norokno ang phunukya da. Next time nongno ang kaisa small chikon tete swngmani phunukgano, but abo hwnkha normal rignai no ang kha kwtwi swnamkha ta, mane o khamchangni hai khe norokno ang a video bo next time tubui hai tongo, norok nai tongdi, norok ani video no skip khai ta naidi, skip khai naikhe hwnkhe khe norokno buji glak, ang nokno bujinani try khai tongo, aboni bagwi khe ani jodi no video no chajagwi tongkha, helpful wngwi tongkha, please subscribe, share, comment khai swngdi ano. Tam tam video rok naina muchung norok ano comment khai saidi, nongni comment porinani ang chajago. Ang reply bo rwo, je reply ri mansa, rwi tongo, rwi maya hwnkhe ang rwi maya, norok khata baidi, ang jephuru reply ri manphuru ang jotoni naitugwi no reply ri tongo. Hwnkhe norok please subscribe khaidi, je ani channel o kwtal borok rok wngkha, please subscribe khainani ta pokdi tei share khaidi nongni dol rokno, nongni family member rokno, nongni jotto borokno no norok je phwrwngna muchungma norok share khaidi, borok bo rwngkha hwnkhe se bongni next borok rokno borok bo phwrwngnai. Hwnkhe norok buji khna bwle ang tam sai tongkha, iko norok omo hai kheno swngdi, oro kisa kinarni hwnkha hwnkhe kisa kotor khaidi, middle size khaidi, oroni hwnkha khe small, kwcharni no hwnkha hwnkhe kotor kotor khaidi ta. Hwnkhe o kinaro kosom rwmani reason hwnkha hwnkhe ang kwcharo, iko kwcharo kosom kosom rwkha, oboni bagwi ang yang iko kinaro bo kosom ma rwkha ta. Tamni hwnkha hwnkhe jephuru ang rignai, mane rignai rok kano hwnkha hwnkhe, mane kosom no kwcharo hwnkha khe mili thangya diba, swngkha hwnkha khe mane supna rok hwnkhe milio hwnwi oboni bagwi kosom ma rwo ta. Norok bo hai kheno rwdi, oro kuphur rwkha hwnkhe khe norok kinaro kisasa kuphur ma swngnai ta, jate milina bagwi. Hwnkhe norok nukkhna, norok bahai khe wngjakha ani rignai comment khai sadi, norok jodi no naithokjak omo hai kheno design khe swngdi, norokno ta ang swngmani wngkha bo saka, but norok basa bujiya wngwi tongna, norok ano comment khai swngdi, ang nokno sawano. Tai kaisa, norok jodi no ano face to face ang bai sikina muchungjak hwnkhe norok ano comment o khai sadi, ang bai contact khai mano, norokno ang chongkha khe norok ang je sama hai khe khwtwng dului tongdi, norok bai ang contact khaikha hwnkhe norokno ang sawano, norok jodi no face to face sikina muchungo hwnkha khe norok ang bai contact khaidi. Tei aswk kok saliya, jodi no bahai wngjakha norok. Tei kaisa nokno kok sana muchungo, please ani normal video no bo je ang vlog khaimani, norok o vlog no bo kisa support khaidani ta pokdi. Norok support khaikha hwnkhe se ang teibo kaham kaham video rwnani muchungo. Mane norok support khai tongwi ani video norok kaham khe naikha hwnkhe ang teibo video rwnani mane aswk khe kha srango. Ang amo mangse uansuk tongo, tini tam video rwnai, next ang tam video rwnai, ang amo rok mangse uansuk tongo, jate norokno ang je rwngo, norokno bo ang phwrwngnani muchungo, oboni bagwi tini bongno next o mokno tam phwrwngmani phwrwngnai, borok bo bahai khe rwngnai, rwngnani ang to waisa wuisu kok samani phwrwngmani bujiya phano wngwi mano, but ani jeswk bujuk mansa ang nongno bujuknani try khai tongo. Please norok ani kunu jagao mistake wngjak tongkha comment khai sadi, but ang tei kaisa kok sana muchungo, baksa tongo ano comment khai, comment o ang jotoni comment o kaham wngjago, jotono ano kahamni bagwi comment khaio, but masa mangni ano comment ebere khe sitra khe comment khaio, ang abo kemno phunugwi maya, samiya borok ani no tamo jealous nangjak, ang na bui hai famous bo ya, ang bui hai blogger kotor bo ya, ani kisa views si kaya, jeswk khai mansa ani kosto no ang khai tongo, but ani bwkhano swbaina bagwi borok ani bagwi comment emon khe hamya hamya khe khaio, ang kemno phunugwi maya ang, oboni bagwi ang waisa waisa delete khaio, waisa waisa hide khaio bongni no. Bongni tamo thangjakha, bongni aro tamo wngjagwi borok ano amtwi khe comment hamya khaikha, amtwi rignai rokni video khaima rogo soro ang kunu buji maliya. Khaikhe ba khaikhe bongni comment khaiba ani kunu wngjakya, ang na bini nokni mai chai tongo na bo ani nokni mai chai tongo, aboni bagwi. Aswkno tinini bagwi, thank you, bye bye, tata.